Konteo ta kasi kompleto. Ok, awor sí. Conteo a caba, que men di nos ta, la mi mira, Carlos tambe ke drenta aki. André tin dos cosa den. Nos ta wak kon ta bai bi. Bon nochi, bon tardi, bon dia. Kon ta ku mi koleganan aki? Bon danki, despues di un blackout. Blackout? Ah, tu siman pasá ya. Ah, ma kere abo tin blackout? No, mi di mané, mi ta mira Francis kla aki kaba. No, no, Francis, ta, Francis di tempran ta benta. Ora kaya foi ma papia kaba. Bo tin ku hasi un poco flow si. Ah, Bosa, mi ta bai manda un moción di desconfianza. Pa ke? Ese ta pasa wall to wall. UTS. Pa bin back ku UTS. Ai, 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 bo ta hasi. Osea, mi, mi conoce hende ku tabata tra, no formal, no? Ku tabata tra na UTS. E mes hende, pardon, su trabou no a cambia. E, e badge ku ta bisti a cambia. Bo mira kon e ta papia di esun nobo, bo no ta kere. También di gewoon otro, como tu cosa otro. Sé que no, no ta, e cosa hopi, hopi, hopi malo. Pero maneho ta cambia. Ora ta parte di gobierno, tío, nos ta reclama cu tin mucho burocracia, pero het is gewoon bo ta verwacht un compania priva ta traha mucho mas eficiente, pero ora no tin competencia, anto ta un, si mi imagin bisa sea asina, um, monopolio, tin soort di monopolio. Ja, no tin nada mas, pasobra Digicel no tin e red or, um, di cobertura sí pa nan telefon, pa nan servicionan, pero no pa e, e, e landelijk, dus, of ja, pa mucho mas cos. In, in ieder geval, Hopi na kuminsá, hopi na kuminsá ku eh, pero no no telefonisch. Bosa nan te na kuminsá ku rednan di kas, dus eh, eh, nan ku tuma tres over, dus nan tin tambe huis aansluiten pa internet. Pero e problema ta, um, wak, Flow kier a expande proporcional, um, progresivamente, que di, llena Kòrsou ku fiber llena así. Anto, kiko ta pasa? Ora bo tipo di servicionan bira hopi mas mas hopi, e, e, e subi bira inmensamente, bo no tin suficiente hende pa e mantenshon. Bo ta yaba ku problema. So si kiko ta pasa te mes hende ei ka traha medio te un dia tardi. So tin mas hende. Anto bo bo kantidat di hende no a subi huntu ku e trabounan ka subi. Bo komprende? Ora bo tin amo di papia si ta shen hende bo mester por ta ta sinkuenta ku ta nifiká ku tin un preshon inmensamente riba esun ku ta trahando. E kantidat di ganashi si a subi. Bo ta komprendé? Pasobra nan tin masha hopi aansluiting mes pasobra wak. E e nan ta bisa mi ta rabiá ku Flow, pero kiko ki bo opshon ta? Niun. Bo ta rabiá ku Flow pa huisaansluiting, pero bo no tin ki otro bo por hasi? Dus un tipo di monopolio. Sí, sí, sí. Ke men di e hasta si bo bisa mi ta bai un otro liña ku ta Digicel, Bo ta yaba tok ku problema pasobra bo ta mester bai tok riba e red di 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 um, Flow. Pasobra di Flow ta esun di mas grandi ku tin e kobertura di henter pais, anto mi ta kere ku um, Digicel lo ta kumpra sierto kosnan, servisionan for di nan, of anto e ora bo ta bou di esaki tambe ta tin hopi aña na Hulanda, bo ta tin T-Mobile, anto bo ta tin Orange, diferente, anto tin ora nan ta kumpra di KPN bijvoorbeeld, Anto bo ta mira ora esun tin e mama tin storing, e sobranan tambe tin storing. Dus e, e, no tin un kos onafhankelijk. Ta mes kos ku pasa siman pasá. Ta kuantu hende ma tene 175 hende of kompania a hasi un schade ke entregá un schadeclaim di kuantu kuantu kompania tin na Kòrsou i kuantu hende ta biba na Kòrsou. Dus si bo por rabia ku e kompania di nutsbedrijf, het is gewoon, pero kua otro bo por bai? Ja. So, ja, exactamente, mi ta ook kita kos. Nan ta bisa, bo por hinka, bo claim, si un kos daña. Wa, pero e mes un rosea, nan ta bisa bo, pero bin ku bo bonan di e carne ku bo ku. O, mi por bai ke carne daña, no? Como ta, si mi tin un bai ku ne Aqualectra, bisa, te mi carne ka daña. Sí, pero kon bo por, kon bo ta sigur, kon mi bo por prueba mi ku e karni no tabata dañá promé ku e kos a sosodé? Kon bo ta ku bo frigidair no tabata... Dus te wega nee, ta p'esei hopi hende no ke bai entregá claim, pasobra ta kosnan ku a pasa hopi be kaba ku nan ta buska manera nan anto ku un kargo asina ku a sali tambe ku ta fout humano, mi ta kere ku pa henter tur bo klientenan bo ta duna un maske ta un un tegoedbon di algu òf in ieder geval ta eskon pa kompensá e daño ku a wòrdu hasi pasobra bo por bai hasi manera nan ta bisa na hulandes mi no ke usa e palabra di fruminga pero ta eskon ku bo ta bai wak ken si ken no pero na final di dia bo a okashoná komo kompania bo a okashoná un disturbio pa ku a sali ku ta pasobra promé nan a bisa ku ta bientu ta ola ta kiko pero awor a sali ku mi a skucha ku ta malesa ku ta fout humano ku en ieder geval ku bo por Bo pone bo hari. Bo ta kòrda da 2019 òf 2021? 21 segun mi net promé ku e gobièrnu di Pisas 2. Un par di mes trai otro, bo sa ta kòrda? Mi ta tin un computer, mi ta tin un computer Dell, laptop, era daña. Ma bai seka nan, pues ma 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 hasi un claim. Kos serio ke pasa, ma hasi un claim. Despues di tres luna, Nan ta bisa mi, sí, pero bo tin rason, pasobra bèrdat ta tin fluktuasi, kere mi esei maña rason, pero, awor ta bin, nan ta bai wak kuantu tempu bo computer ta aki su balor ta di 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 merkado. Mi di ku necesita balor di merkado, entonces bo sa bisa, mi ta kompletamente di akuerdo, pasobra si e daña ta un nobo mi ta kumpra, mi por kumpra e bieu aya, e balor di merkado. Nan di no, ta balor di buki lo tin wak. Mira pa ta sabi ku balor di merkado. Awo, ki ta pasa? Un computer despues ta word afgeschreven den tres aña. Esun di mi ta tin dos aña. Ke m'a compré na modo de papa 1500, ke bo ke bisa mi awo ta 500 flor ta bal. Pero bo na mi 500 flor mi un computer si. I prome ku baki mi, mi ta tin un computer. Dus esei ta e wega number dos ku ta tuma lugar. Hasta ora bo haña rason, Loke bo ta haña na vergoeding no un computer nobo. E computer di ma daña. Entonces ami ke de computer mi ke. Bo tin e economische waarde ku e technische waarde. E economische waarde e ta den tres aña ba schrijf af, pero e technische waarde e por bai un tiki sinku, e por bai basta. Correcto. Mi mi usa un computer sinku, seis aña. Por ta e no ta esun di mas nobo, pero e ta usabel. Entonces mi ta usando. Awo abo ke men di Dor ku dos aña pasa e tin dos aña bieu, trouwens ta dos aña pasa, e ta bos bisa mi ke tin dos aña bieu, pasobra nan no ta wak e datum ku bo a kumpr'é, nan ta wak su model. E model ya. Ok, tuma esei. E, e ta dos aña bieu, pa bo sa manera, ke men bo ta bai wak i bisa den tres aña, esei si bo ta skrijf af den tres aña, bo no ta hasié den sinku, den tres aña, ke men su balor di 1500 bo ta papia, ta bira 500 florin. Awor, Pessoa di sabi sinti un check pa bo di 500 florin. Anda kiko mi ta besi kuné? Baña bo check bo tin un computer. Pero ta nada inye pa bo si. Anto, ora bo trese un kos asina dilanti ta pasa bo ta mal agradesí, bo ke kibra kompania ku yen kos straño bo ta tene ku no tin al kaso. Pero un ta ami a daña mi computer. Anto, den e kaso ki bo no tin un No tin fluctua, claro, bo sa a bisa, berdad, ta tin fluctuatie, berdad, ami ta da na trabou, ke mi por ta da na cas preu, pa mi bisa saca tu koffie coriente, ta bo sa anda coriente bin bai, bin bai. Pero di, bo no ta gana niun manera. Anto pasobra tambe ta un semi-over, semi-overheidsbedrijf, bo no tin un Onaf un stansha onafhankelijk kaminda na por ta na Hulanda of otro paisnan ku e kompania ta a privá, bo tin bijvoorbeeld parlamentarionan ku ta sali, ey, ta eskon pa pueblo. Den e kaso aki ta e ta semi gubernamental ku ta pone ku gobièrnu no ta bai sali na favor, e ta kosa nan nan winst tambe. Dus e ora bo ta bo ta mará na algu ku e pueblo hopi be ya ta sali perhudiká. Anto mi no ta duna falta na gobièrnu pasobra ta un instansha ku ta goberná independiente, un organisashon, pero si ku mester tin un ombudsman bon ta hasiendo tampoko no ta sali pa bisa ey ta escoge un bank nos tin ku hasi algu ku esaki. No, pero boso kiko, boso kiko mi ta pensa wak, un barel por ejemplo sigui no, wak, kiko ami ta kere tipo di lugar asina ki hospital, nutsbedrijven, um, um, vliegvelden, of vliegvelden no, son vliegmaatschappijen. Mester tin un tipo di seguro ku ta nada di pag'é. E seguro den kasonan asina ta kubri. Pasobra ki ta pasa? Imagina bo bo tin un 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 kompania ku ta di avion, aviashon. E avion e aksidente, no ta nan nan por paga, bo tin kompania ta kiba. Bo tin un seguro ku den hospital un hende haña un aksidente e muri. Ta ta kos ku por pasa, no ku por ke ta pasa, pero ta kos ku por pasa. P'esei bo ta sera sierto risicoverzekering ku ta kubri esei. Anto mesun kos mi ta kere ku nos bedrijf, sea ku ta Aqualectra, ku ta koe awa òf ta gas òf kada un di nan, por bisa tende, mi ta pone un seguro ku dado kaso e insidentenan aki tuma lugá, hendenan ta bai claim enanan. Meskos ku bo dal bo outo, Bo ta kue bo, bo seguro, bo ta bisa tene ki, tambe ta paga e auto chene. Mi tin un eigen bijdrage, pero sikiera mi por cubri esei, bo comprende? Algo Mi asina, ta mi ta kere ku kere, nan ta nos sigurá, tin ku sí. bai Mi ta kere ku nan ta sigurá, pero meskos ku seguro awendia, si bo no segurá bo, ma bo o inboedel òf bo out na balor di nobo òf kasi nobo, ora bo, si algu tuma lugá, bijvoorbeeld ku E lokual ka tuma lugá, si ta bèrdat ku ta fout humano, anto nan no a na tempu, nan no a service òf hasi sierto kos, e seguro no ta kubrié. Ta meskos ku bo tin seguro di inboedel pa a ladronisia ku ko, si bo a laga bo porta habrí, no na yabi, a tin ora a tin sierto seguronan ku ta asta pidi ku bo tin mester tin slot speshal, etcetera, ku ta Correcto, di pone. auto seguro. Di auto Si bo no seguro. tine, no ta paga, dus. Pero ya, Mariela keda sigui, nos a Pero, tropié. pero Pero den kasonan ku nan kue bo kos di bo òf bai un aksidente, e gastu ei un ta abo tin ku saka sèn for bo saku kubriendo. E nan mita. Anto mi ta kere un nos bedrijf pa e por drai trankilo, pasobra bo no ta bai eskluí ke koki ta bai bole pasa. Ya otro meta bientu, dus a bisa kiko mas por bash'é abou. Na Hulanda, segun mi a yega tende un bes ku un hende ku a kore outo, el a e ta fuma òf ta bou di influensha, el a ko el a haña aksidente, segun mi un dje palunan di tráfiko a da a a kibra òf a haña lekshon òf komo ta bisa a skruif. Anto kiko e seguro a pag'é, pero despues nan a bai kobra e persona tambe pasobra bo ta bou influensha. Des e ora ei tambe des kon ku por e e tin e deber di kubri e gastu, Pero e ta bai verhalen riba bo pasobra bo ta bou di un sis bo bo no tabata apto pa maneha e auto e momento ei. Sí. Maria, bo ta bai bisa un Sí, sí, mas ora mi ke bisa algo. Mi ke kumindá Santi promé. Santi, kon ta? Bendishon. Ai, Mariela. Kon ta ke bida? Ata nos ki bon danki. Heren, kon ta? Kon ta ku boso? Santi. Kon ta, Santi? Yes, contento cu bo t'ey, Santi. Loke, no, loke mi ta bay bisa ta, mi kier a pone algo tegenover di locual cu Santi a bisa, pasobra den mesun temporada ey tabata tin un blackout na Leeuwarden akinan, anto con el a wordo atende akinan? Seguro nan ta ta tin hendenan ta haci reclamo, ta tin sumento, con el a wordo atende? Wak, tin tin dos model, no? Tin e model di Europa, tin e model di otro paisnan ku tin manera ku tin bisiña pegá ku nan riba un un vasteland. Europa tin un backup systeem, ami kuminsá einan, e tin un backup systeem ku ta kubri Europa, ke men a moda papia, Bélgika, Spa, mi mi no mi ta kòrda red ku ta 100%, pero tin nan por haña di Alemania, nan por haña di Francia, nan por haña di Bélgia, nan por haña Na e momento nan laga nos yam'el un tatu si kiko ta pasa nan red di koriente nan por haña nan mi bisa un tiki ayudo di elektrisidat di e paisnan aki. Ke men di no ta fásil bo ta haña un blackout manera Kòrsou konosé land landelijk bo no ta fásil e ta pasa. Te pasa un kos asina grandi i ta mester ta un kos manera ta un aanslag. E ora bo ta bisa algo asina ta pasa. Pero los di kosnan ku ta ta bisa hopi improbabel, bo no ta hañ'é fásil. Anto, ki nan ta bai wak? Nan ta bai wak kon e kos a tuma lugá, si tin menselijke fout, nan ta bai wak ku nan por traseer bèk riba hende, ku ta hende òf ta computer òf whatever a hasi fout. Anto, tur hende ku haña daño, schade, nan ta wòrdu vergoed. Esei ta pará den e sistema hulandes. I e ta para den hopi sistema tambe di mundu. E problema di Kòrsou ta, dor ku nos ta aislá, no solamente un isla, pero nos ta aislá tambe, bo no tin un kaminda otro ku bo por ontrek stroom ku no ta. Por ta un kabel ku ta ku ta di via di Venezuela of via di otro kaminda, si no tin nada otro ku bo por hasi uso di dje, dor di esei bo no por, bo no bo no tin e fasilidat ku bo por hasi haña koriente di un otro paisnan. Tambe esei ta sumamente difísil. Loke bo mester hasi purba di abastesé bo mes, bo no tin semper e kapasidat ei. Nos ta keda ku e problema di kapasidat. No ta problema tabata ku e ret tabata no a wòrdu ekspandé òf ta algu, dus e ora ta algu humano. Anto si bo sa manera bo ta bisando ku ey nos no tin un backup pafó di nos sistema, e ora bo tin ku krea e backup den bo sistema ku bo ta pone ku sikiera Cierto, pasobra locual ami kier tin hopi di e lugarnan di cu ta huur ka of cas cu cos tin generator, pero ora mi a lesa cu tin hopi di e e e lugarnan ta no ta tin, nan a keda den sucu, turistanan a keda den sucu. Dus si bo ta profila riba e area di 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 turismo ey, bo tin como pais, pero tambe como compania individual, pero e compania ta lent riba e e e pa e e e nuts um, organisa bedrijf pasobra tampoco no tur hende ta licencia pa pone un generator, pero tambe pa ku polushon, pero e zonido tambe bo mester pone un tiki mas afó. Dus tin diferente kos ku ta pone ku awendia bo por usa zonnepaneel, pero anochi e ta funshonabel, mi no ta kere. Dus tin diferente kosnan ku bo por hasi komo nutsbedrijf pa bo siña, ey, ki nos ta siña dje fout aki, no solamente amplia e red, pasobra mas tantu hende bin, mas tantu construccion bin riba e isla aki ku nos ke bisa nos ke bai treshen pico mil hende, dus ta tin ku bin mas kas, mas negoshi, etcetera. Dus bo tin ku bai amplia e red, of bo, anto, pero tambe huntu ku esei, kita e otro sistemanan alternativo, moderno ku tin pa por garantisa suministro, Ministro di Coriente y Awa, bo ta mira bijvoorbeeld Santo Domingo tin hopi be pa dia tambe e ta cay afo. Zuid-Afrika tambe, Nigeria, dus tin paisnan grandi tambe ke ta cay afo. Pero nos ta lent hopi riba turismo, dus e ora esaki ta un les atrobe pa wak e kiko nos mester un backup system pasobra e locual bo a bisa awor tambe cu na Hulanda con e ta of Europa ta inderdaad, pero nos por a mira aña pasa na Spaña cu ora segun mi ta un siman prome nan a pasa red riba algo un sistema nobo di alternativo locual tin, pero nan no a menciona esey, pero ta escon un siman prome cu nan a pasa e sistema over, anto e backup cu segun mi no sa si nan a sluit e aan mesora riba e sobranan di cu nan ta haya a di Francia nan tabata haya, anto Inglatera tambe, cu a pone cu e blackout tambe mas cu binticuater ora a cay afo henter Spaña. Dus esei tambe ta algo ku ta bai tuma lugá mas tantu. Nos ta mirando na Hulanda kaba, manera Mariela kaba di menshoná, di a kaba dos be den último lunanan aki. Leeuwarden tabata tin problema ku esei, ku ta bai pone ku e ret ta yen, pero mas negoshi ta bin, mas kasnan nos ke, nan ta papia di bai konstrui mester den dies aña mester un miyon kas. Dus tur e tipo di kosnan ei, bo si bo no amplia e ret ku bo tin, bo ta bai haña bo ku e tipo di problemanan aki. Anto si bo bai riba energia alternativo so, ku ta bisa ku ta bientu, solo, etcetera, ku nos sa ku Europa, Kòrsou treshen piku dia pa aña tin solo. Pero bientu den temporada di orkan ménos. Pero e solo bo por bo por usa hasi uso di dje. Pero na Hulanda bo tin winter periodo ku tur eseinan ku no tin, ku ta bai pone ku bo na final di dia bo mester di sierto grado pa pa por garantisá suministro di elektrisidat, di energia, bo mester di sierto grado di gas natural i petrol. Maña, maña un curso den careda di elec di electro, mi ta kere mi ta wak den direccion di di André pa e parti ku mi ta bai papia ku kisas no ta shen shen natuurkundig, pero en ieder geval pa comprende ku Kòrsou ta ku produsí pero den suministro nan tin loke nan ta yama substation ku tin un manera òf otro di hani us'é un tiki oneerbiedig e ta boost un parti di koriente ke nan ora e loke nan ta asina e por yega pa abastesé e suministro riba henter e e isla. E ta e ta kuadra loke mi ta bisa André? Sí, sí no. Dus nos a tin temporada ku bou ta tei tambe den. Hello? Sigue no, bueno. Flow a saki, flow a saki, flow a kue. Ma mulher foi pro bem que vai pedir nada também. E substation e corriente nan ta nan ta e suministro na sobranan ku neni kada be ora ku yega ki nan e nan bota e ta ami ta bira manera un un booster. E mi ta produsí mand'é e substacionnan ku ta mand'é pa keda plamé. Pero ke ta pasa si kada be mi traha un resort mi ta bai on track mas for di loke Kòrsou bo produsí komo kapasiteit. Anto si mi no pone kapasiteit erbij, pasobra uiteindelijk maske mi tin substation, pero ta yega un momento ku mi yega mi máksimo kapasiteit. Anto si mi no yega mi kapasidat máksimo, kos ta pega. Anto nos ta keda traha, pero nos no ta traha mas na kapasidat. Awor bisa mi, e mulinanan ta produsí mas, e kiko ta produsí mas, pero si mi kapasidat no subi proporcionalmente cu e cantidad di casnan cu mi ta trahando, e cayanan cu mi ta drechando, e otronan cu mi ta dunando coriente, esei ta nifica cu ta yega un momento cu nos ta yega nos maximo. Anto si mi ta traha riba bo maximum, mi ta creando un problema. Puro en labo, bo mester di overcapaciteit di cierto porcentahe. Ok, nos ta laga Aqualectra sosegá. Mi ta kere ku tur e bon ideanan ku nos tin ki, ami ami lo bisa laga nan pone un ideeënbus. Anto bo sa skucha tòg i no keda star riba ku lokual ku nan ta pensa ku mester ta, pero skucha ideanan fresku tambe. Mi ta kere ke kos ta masha masha importante mes. Déjame agregar algo hoy. Ora, Si nan bai mi tras Mariela ku Kòrsou mester di dòbel su kantidat di kasnan, no se kue awa. Jawel, si. André, ki bo ta bisa? Sí, um, dice también agregar algo para lo que Terence bisa. En Holanda, nan ta bezig pa bai traha dos kerncentrale nobo, no? Na, ya na, na pone siete lugar como candidato, lugar dan candidato pa traha dos kerncentrale nobo. Entonces, kerncentrale también ta producir energia, corriente, na forma bastante stabil. Depende de usted, si, si algo pasa, no hay problema. Pero hoy en día, na trae cuestión bon ku Chance, e chance si Chernobyl ei, ta ripití, no, ta mas chikitu mes. Sientífikamente ku uh, kernenergie ta energie di mas sigur ku of veilig ku tin. Solamente inderdaad si algo pasa of wat mester e verkoeling ku tur e cosa, pero algemeen gezien ta algo mester extraordinario mester tuma lugar, pero wetenschappelijk gezien eh, kernenergie ta e energia di mas sigur ku tin. Anto como ta warda su afval? Anto esei te kon ku nan ta bisa ku mester ta tin diferente proyektonan ku nan ta bisa investigashonnan ku tin ku ta bisa bou di awa ku kos. Anto esei ta e problema di kernenergie kon pa disponé di e afval. Ok, pues nan keda ketu. Dus nos ta laga e, e tópiko aki sosegá. André tin algu di matemátika, pero mi kier sa, André, bo ke hasi awoki òf mas akirado? Sí, eso es eso tanta no. Aún bisa, aún bisa que si un tópico. Sí, pasobra um, nos awor rato den den background nos tabata papiando over di e situacion riba e lamannan banda e Hula Kòrsou i den Caribisch gebied. Anto Francis ker a bisa algo tokante esei. Sí, no, loke mi a bisa mi ker a bisa ta wak. Si bo Na Kòrsou tin un preokupashon ku ta reinando pasobra mitar di nos hendenan ta bisa ku tin submarin, tin barkunan merikano den nos bisindat ku ta patruyando, laga mi bisa asina, aparentemente riba awanan internashonal, pero hopi serka dje kosta di nos i kosta di Venezuela. Anto e ta hopi tenso. Tin kada be tin e breaking news ku kos ta birando kayente. China a manda dos barku direkshon di Venezuela pa bai sostené. Rusia tambe ta sostené ku un barku. Ke men di e kos ta birando tenso. Anto e kos no ta sosodé riba e e e Teritorio merikano, e ta sosodé den nos área. Hemisferio, sí. Hopi leu for di Europa, pero nos ta sintiele, anto por ta, laga mi bisa loke e pueblo ta bisa, nan ta sinti rosea dje problema riba nos. Ok, awor bo a bisa un ratu e mitar ta pensa tal kos, mitar, ke, komo ke men? Mitar ken? Gobierno, mitar pueblo, mitar ken? Mitar ta pensa ku no ta bèrdat, mitar ta pensa ku kos ta hopi kayente. Dus Pero mitar, di... ken e mitar? Ken mitar nan ta? Gobierno? No sé. No, no sé. No. Mitar cabeza, Francis. Otro mitar cabeza. Sí, pero como que men, Francis? Ta un discusión Comunidad, landelijk? Entende? Kon e kos e, komo por sa over di ku ta mitar ta pensa asina? Ta un, tin un. Pasobra, si bo, si bo puntra hende, si bo puntra hende nan, dus den entrevista, den kombersashon, algun di nan ta, ai no, nada pasa, mi ta kere de nada, mi ta kere, su, ya Ah, ka, asina. pe otro banda ta bisa nan ta papia di tercer guera mundial, e inicio di dje. Ke men di, e kos ta hopi tenso. Pasobra nan bo ta papia, Si kalke atake riba Venezuela, kiko China ku Rusia ta bai hasi? Bon, mi ta kere ta bon pa nos menshoná awor aki e fes e fiesta ku ta tin na China ta ayera, antayera, ku nan a selebrá Ayera. ochenta aña di ayera, ayera si. Anto ta tin tres hende, tres lider di di paisnan importantísimo i nan tabata hopi dilanti. Santi, bo a mira e koi? Sí, komo no. Ki bo ta pensa over di asuntu ei? Tin manera un indikashon den un direkshon? No, mi ta e tin e tin su nan tin un propósito ku nan hasi asina. Anto di otro banda e e ta pa mustra klaramente ku nos no ta sigui aseptá e hemogenia manera nan ta bisa merikano mas ku ta mer na mundu su rumbo ta wòrdu disidí na Merka. Ya, so sea ku ta bon òf ku ta malu Ta kere esunnan ku ta haña konsekuensianan kontinuamente ku tin ku adaptá na e direkshon ku Merka ta kue. Mi ta kere hopi hende kuminsá, hopi pais kuminsá fada di henter e ponensia ei. Di otro banda, loke mi ta haña tiki preokupante si di e tres hendenan ku mi a mira, e tres lidernan na kabes parai, ya, dos di nan ta hendenan ku mi ta bisa no ta Ta hendenan ku nan agendanan ta agendanan sumamente peligroso. Nan bis'é bon kla, dus mi wak a China, mi ta kere China ta un pais fuera di Taiwan, mi ta kere ku China lo ta un pais ku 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 bo verwachtu ku ta bai buska moda di invadí otro pais ku sorti kosnan ei. Ni e ta mustra su poder militar, pero pa mustra bo no bin chansa ku mi si no no por ni sikiera purba. Dus esei nan keda pone kla, pero mi ta parse mi un pais ku ta bai buska moda di intervenshon militar di otro pais ku kosnan ei. Ta kere China kita fechi ruta e masha ten. Enkele nunka e ta ta tampoko pa bo wak bisa bèrdat. Di otro banda loke si ta Korea, Korea ami ta heme ku e gaita kon ya ta kimi tin ku yama nan un psicopata mi sa entende kabe bon si no esei ta sigur sigur Trump ta yama e rocket man mi sa boso ta korda. Pero di e tres paisnan ku ba di e tres lidernan ku ba kabi menshoná Santi ke tres paisnan kua di nan a invadí otro pais fuera di nan interes bisiña fuera di esei kua di nan a Rusia no sa papia hopi bia den programa ki kaba Rusia ya esun ku ke kere ta kere pero Rusia su intenshonnan sigur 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 no ta pa kaba ku Ukraina so despues Ukraina ta sigui varios mas esei ta intenshon pero nos lo mira historia lo mustra nos por ta pa e manera ku a parele awor ke den kaso di Ukraina a frustra su plan un tiki pero su intenshon tabata hopi mas tantu ku Ukraina. Esei ta unu. Loke ta Korea, Korea no ta bai invadí niun pais, ya, e no tin e forsa bai, ta militarmente e ta un pais hopi potente awor aki, aunke e ta, kon ta bisa, su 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 poderio di guera no a wòrdu aprobá den niun bataya nada ainda pa bo mira. Ku ta fe tempu dos Koreanan a bringa kontra e otro, pero e sistema ke ta awor aki e ta un si un sistema mi ta ye peligroso den e sentido ku un lider asina no tin nada pero nada nada di kontrol riba dje. E ta disidí tur kos, e por disidí. Dus nan ponele si un loko kue, anto mi ta papia ku un tiki mene style di kaya, nan por bisa un loko kue. Ya, e por disidí kuminsá basha un par di bòm kon ke tin kunes. Ya, mi ta kere natural e ta na tinu ke sa si e kuminsá usa foral ke arma nuklear nan ke us'el. E por wanta e koe largu pasobra otro paisnan ku ta pone riba dje bèk lo ta lo ta hopi mas bira mas duru p'e. Pero e no ta paisnan ku bo ta bisa ku ta respetá derecho humano, e no ta pais ku ta respetá e tipo di kosnan e atòl atòl. Donde dus. Laga, laga nos ta sincero, si nos mira nos ta papia inderdaad ku esei ta e propaganda of esei ta e plachi ku semper a bende nos, anto si, tin hopi kos di berdad den esei, pero e lidernan ku ta um, promove nan mes komo um, um, demokratiko ku tur e kosnan aki, Kiko ta pasando na Merka aktualmente? Pero tambe dor dje añanan ku tur e gueranan ku Merka bai den dje, kon nan a trata hendenan na Guantanamo? Kon nan a trata hendenan gevangenennan buiten Merka om? Kon nan ta tratando ku hendenan, migrantenan, etcetera? Anto no solamente Trump, pasobra awor aki nos ta mira e e gravedat di e lokual a sosode ta sosodiendo, pero ta kosnan ku hopi be a tuma lugá den klandestino ku Semper nos no a mir'é òf hopi no a mir'é òf no ke ker'é pasobra nos nos tòg tin un sentido ku ey nos ta demokrátiko, nos por bai vota, nos por hasi esaki, nos por hasi esaya. Pero hustamente e paisnan aki a lanta mirando tur e kosnan aki, anto awor aki e forsa ta p'esei hopi bes mi ta bisa ku si si ora nos ta papiando di rule of law si e kos no ta konta pa tur banda bo ta bai krea un vacuum ku un dia E otro banda lo hasi mesun kos ku ba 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 permití bo amigu hasi tur tempu. Claro. Mi ta full eens ku bo. E hecho ku mi ta desaprobá loke mi ta mira einan no ke mende ku mi ta aprobá loke otro banda ta hasi. No komo di mi ke mende? So mi e hecho ku mi mira ku ku kon ta bai mi ku e Merka por ehèmpel, nunka ami ta papia ami bisa ami ta amigu di Merka ta koyari pero nunka ami politika no awe fei Hopi hopi yong kaba, mi mira ki kon Merka ta deal den Latino Amerika, koe ta deal, tin bia hopi serka ban di nos, ku paisnan ta gusta koe la deal na Panama, koe la deal na Nicaragua, koe la deal na Guatemala, koe la deal na Salvador, anyway bo menshona nan riba un bai pa Grenada tambe, Grenada. Na Chile, ya un gobierno bini, bo ta gust'el, tuma medida, yuda, bulié, ki otro, bah, mi ta aprob'é atòl atòl, pero si mi tin ku bisa bo si, anto ta esei ta un situashon horibel ku mi ta nos ta nos ta den dje, ku e mesun Merka por ehèmpel di un banda no ta interes'é niun nada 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 ki ta pasando na Gaza, e ta pone niun medida, e tin tur poder pa para Netanyahu, e ta par'é. Na? Pero Europa tampoco. No, no, pero Europa, nos pone Europa ainda ta, tin paisnan ta intentá. Tin pais ta bisa nos ta debe reconoce Estado Palestino. Tin pais ta bringa, bringa, bringa pa yuda. Ki Merca ta haci? Pone una medida awor ki niun palestino no tin mag drenta Merca mas. Ya, anto e ta indiscriminadamente, no? Dus enta manera un palestino cu ta un, un terorismo, cu tin la, la, lazonan cu terorismo, no tin mag drenta. Niun palestino no tin mag drenta. Ya, Pero kiko e gobierno actual di Merca a pone ku ICSS na inter, strafrecht, internacional strafrecht na Merca. Mi no ta tende niun gobierno, lidernan democrático ku nos a papia di dje, lanta kontra dje kos. Anto esei mi, Natural mi, ku no. mi Natural problema. ku no. Esei, esei ta e problema ku nos ta bringando kuné awor aki. Nos mi ke mundu ta ña den dje awor aki. Pasobra nan por lanta kontra dje pasobra Trump ta pará tras di dje. Mester ta tempu Biden ta te òf kalke otro presidente. Henter mundu lo a lanta kontra dje, protestá i koi ku masha fanfaro mes. Pero Trump tur hende tin miedu di dje awor aki. Dies Sí, ke pero bin bo tin medidanan ku e ta e ta un wega ku ku bo ke ta un wega shushi e no ta rel ni trel pa un wega shushi ku bo. Anto ta Basta p'esei Bo tin e otro blok ku ta lantando awor aki ku ta bai midi forsa kuné pasobra e mesunnan ku a grita tur tempu demokrasia, demokratiko, anto ku te ainda ta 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 fasilitá e e régimen na na Tel Aviv ku armanan òf munishonnan òf kompatimentunan, te ainda lòs for di Merka nan ta hasiende. Anto nan ta bisa nan ta bai rekonosé Gaza etc. Palestina, pero kiko esei ta nifiká riba papel? Nos tin 60 aña, kuantu aña ta bringando esei kaba, pero awor aki, anto no, ta awor aki nan ta rekonosendo pasobra e e e poblashonnan den Europa, den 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 Western ta lantando, ta mirando e kos i nan ta lantando, anto esei ta krea tambe e sentimentu anti-israelit, anti-Israel, ku no ta anti e e e mayoria hudiu, pero ta anti e sistema. Sí. Anto ta bende atrobe antisemitismo atrobe. No, ta anti e sistema. Sí, mi ta contento bo menciona eso. Ba. Henter e palabra antisemitismo, a mi a bira que el a bira un, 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 un poder di chantajear a opinionnan, chantajear pensamento di hendenan. So asina bo actua, bo papia awor aki, mi ta mira anto e cos cu ta, mi ta duel mi, cristianismo ta hunga mesun rol cu nos a yega awor nan ta hunga di otro banda awor. Ya, cu tempo nan ta persegui hudiunan, cristianismo a keda ketu laga nan para mira con hudiunan ta wordo mata. Awor cristian, cristiannan ta scoge ciegamente pa Israel, sea sin sin pensa mes para ketu, ya, bin cu cierto um, Argumento. uh, um, Bijbel text. Kai bek riba Bijbel, ku sierto para be kosnan tu ta hustifiká e matansa, e genosidio ku Israel ta hasiendo na na Gaza. Anto, mind you, mi no por komprendé ku un pais ku mes a pasa den Holocaust, kaminda nan a wòrdu destruí, matá, ya, kruelmente, pasobra esei mi tin ku bisa, mi ta ning'é, mi ta loke a pasa ku Israel tabata un kos inkreiblemente kruel, loke nan a mak mi den pero mi no por magina mi ke mesun pais ei no ta rel ni trel loke ta pasando ku e pueblo palestino. E pais ta rel i trel. Mi ta kere tin un grupo, anto tin tur dia tin demostrashonnan, nos no ta mir'é pasobra ta sensurá hopi kos. Ta bèrdat. Ta p'esei mi ta hasi e separashon entre e regimen, e sistema Korekto. ku e Korekto. ku e e e E gobièrnu. E siuda, e gobièrnu ku e siudadanonan. Korekto. Ku ta pro, ku ta ku ke esei, pero tin hopi ku ta kontra, ku ta demos, tin tur dia demostrashonnan, pero nos no ta nos ta no ta bende e notisia ei pasobra e ta kontra e e propaganda, kontra e narativa ku e podernan di mundu ke òf ta wòrdu finansiá. André Francis, bosan kier a bisa algu over di esaki? Oh, mi ke ayer ayer mi acuerdo mi Gershwin, ayer su na televisión nan ta entrevista e señora ku Gershwin a menciona bia, Beatriz de Graaf. Bo ta acuerdo di Ken sei ta? Bo menciona bia den programa aki, un un señor un histórico Beatriz de Graaf. Ah, ok. Aha. Bo ta acuerdo, bo menciona den Spectrum aki un bia. Sí, ok. Ayer, bo ta acorda mes, pero ayer na No, entrevista. no, no, sí mes. Biden Be Beatriz de Graaf. De Graaf, yes. Beatriz de Graaf, sí. Hoy bon señor ta explica, na na punte o di Putin ku e e na Netanyahu kiko te e e overeenkomsten di e dos hende aki. Mi por acorda ku bo me expliqué, pero hoy bon sí lo que él explica ta. Ta mustra ku tin un kos den tur dos ku ta ta dos hende ku tin un vishon hopi hopi kla pa nan mes. No un vishon ku ta bon ni malo, pero nan pa nan mes nan ta hende ku tin un vishon i un konvikshon personal, no. E kos ku ta para p'e no solamente un filosofia, un pensamentu leuk, e ta un kos ku nan ta konvensí dje dip di nan di nan ser, no. Bo tin pasobra tur dos tin haber ku hende ku a muri na famia, ku tin a mira su mama a muri den di dos guera mundial, el a yega na na un truk e su tata, wak den e truk, mira su mama morto aden. Putin? Pero Putin no ta dje bieu, eh? Putin No, pero- ta 72, 73 aña. Putin, eh, segun mi, ta mas eh, por ta den guerra frio of zo, pero Putin no a mira su mama den eh, segunda guerra. Segun, te- despues ku segunda, eh, na celebra 80 aña ahora aquí di, despues di guerra. Putin ta 73 aña nee. Dus Putin a nace despues. Den guerra, sí, con con tal manera se historia ku el a mira su mama den gozando. Ay van tin Netanyahu ku nan mata su mama hombre. E cosa ta hopi hopi personal na e un conviccion cuando ku enter un pais bai kuné den un un prediccion no. Nè mi ta bisa paso pasobra nan tin un un familielid ku a a wordo No, matá so. pero bon, e no ta cuestion di lógica, ta cuestion di kiko ta move un hende, no? Ja. Ese es el punto. Punto no ta lógica, punto kita move un hende bira loke ta bira. Pa mi mi ta pega ehempel di Hitler. Hitler ta tin un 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 pasion pa pinta. E ta gusta pinta. Su tata yega kas, e ta mustra tata un pintura, tata ta sonreí, ku sker bis'é, kiko ke hasi, kiko a bo gana ki kos aki. Ok, ke men esei no ta hustifiká nada, pero mi ke ilustrá si ku di unda ku ta sali kaminda, no? Ja. E ta hunga un rol, e raisnan ku a krese ku a pone, anto eseinan ta hopi be, inderdaad ta bisa ku mester wak eseinan, pero tes kon tin kosnan ku ta muchu mas eh, banda di eseinan tambe pasobra no ta un persona, pasobra e, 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 e lokual ku ta tumando lugar aki, anto sigur si bo mira e dokumentario ku nan a mustra over di un di e señoranan di ku ta un di e prominentenan ku ta drijfveer pa ku e e e e e zionismo na Israel, ta kon ku bo ta mete un ideologia nan tin ku ku nan ke bai tuma bek. Anto esaki ta no ta algu di di geloof, pero ta mas e e e e e poseshon. Dus no ta no tin nada mas ku geloof e zionistanan òf ku nan ta bisa, pero ta kon ta algu ku nan ke posee e tera bek. Anto sigur nan tin nan tin derecho òf nan tin nan por tuma e tera, pero e manera kon nan ta hasié ta un kos ku bo mane mi ta kere Gershwin a referí na dje es kon ku no tin ku bo ta mira den sierto di nan no nan no tin nada nan no tin kunes ku bida di otro hende pasobra nan bida ta superior na e otro anto bo ta mira e sigur den tantu eseka hudiunan anto tambe moslimnan ku ergens nan ta kere ku tin mi no ta bisa tur ampliamente mi ta kere pero bo ta mira den e structura ora bo bai e informacionnan mas atras bo ta mira ku nan ta konsiderá nan mes ku ta di Dios i nan ta mihó ku otro nan standaard ta mas haltu ta p'esei tin ora bo ta mira ku anto mi ta mira nos a lanta na Kòrsou e hudiunan ku nos konosé òf òf e arabinan no ta biba huntu no ta kombina ku hende pero ta eskon den paisnan grandi ku bo ta mira e komunidatnan apart mi ta bisa ora mi a traha na Antwerpen bo ta mira ta den E shete luna ku m'a traha den e área di e hudiunan na ban, bo ta mira dos hende a kumindá. Tur sobrá ta baha kabes pa bo, a wak otro banda. Dus es kon ku tin un konsepto ku nan no ta pa papia malu, pero es kon ku si bo bai wak e mesun kosnan ku hopi be nos ta reklamá òf ta reklamá ku e e chinesnan por ehèmpel òf e e moslimnan tin nan skolnan riba djasabra, nan ta indoktriná. Meskos hudiunan tambe tin nan skol. ku ta duna e lèsnan di nan, nan ideologianan. Dus es kon bo ta, e kos ta muchu mas grandi, pero nos no ta papia pasobra sigur nos na Hulanda, Europa, dor di Segunda Guera Mundial bo ta mira sigur na Hulanda ku ta tin hopi asta den e bolwerk politiek tin hopi di nan ku ta a ligá òf tin antepasado ku ta hudiu etcetera. Dus kon ku ta pone ku Nan ta asina betrokken bij, pero tambe e kapitalismo ku ta finansiá hopi di nan ta den e sektor ku, ya, ku ta ku ta wòrdu bisá ku ta mas di e e hudiunan ku ta e kapital, ku ta pone ku bo ta mira ku te ainda si tabata otro banda Gaza a hasi e kos aki, masha dia nan lo a manda trupa den, nan lo a para kos. Pero bo ta mira e miedu, anto a dura dos, mas ku dos aña pa nos yega na e momentunan aki ku mas i mas Gobiernonan, paisnan europeo ta lanta contra dje cos, ta lanta papia bisa algo, pero nan no tin e e cojones, nan no tin e agaya pa por tuma e decision. Los for di Merca. Ok, prome ku mi laga Francis duna un komentario, laga mi lesa loke ku Sherman Bruto ta bisa nos aki. Sí, mi kere reakshoná riba dje tambe, sí. Sí, e ta bisa, mi no ta di akuerdo ku loke Israel ta hasi, Pero bosnan ta papia manera e palestinanan ta santu. Francis. Ja, netamente riba esei mi kere reacciona wak. Tambe. Los mi kere bisa los esnan ku ta kere den Bijbel un rato, no? Nan no ta kere un rato, wak, karga ku mi un sekondo so. Biblikamente ta para un predikshon ku lo tin un guera ku tur pais ta bai lanta kontra Israel. Ya mi ta da na skol, mi ta bisa kiko un pais tin ku hasi pa tur pais di mundu lanta kontra dje. Bo tin ku hasi algu hopi, bo tin ku hasi algu hopi grandi, tòg? Algu hopi malu, hopi Mi ta mirando kon e predikshon ei ta yegando na su kumplimentu. Bo ta di akuerdo òf no di akuerdo ku Israel, bo ta di akuerdo òf no di akuerdo ku Palestina, loke si bo no por ta di akuerdo kuné ku tin matansa di mucha ku hende grandi. Si tin un guera, si bo laga ken ku ken, e matansa ku ta tumando lugá, bo por yam'é genosidio. Dikon? Pasobra bo ta bezig ta ku un grupo spesífiko, bo ta bo ta bo ta bezig ta eliminando nan. Anto ami no por a komprondé ta kiko un pais tin ku hasi pa rònt mundu bai kontra di dje. I poko poko mas i mas hende ta bisa na kos ke ta hasi ta bon si. Por ta por ta e kuminsamentu di dje. tabata hustifiká, pero e manera ku e ta bayendo bo a pèrdè hustifikashon. Òf manera grandi nan ta bisa, si bo hasi kos robes, asta si bo tin rason bo ta pèrdè bo rason. Nesesariamente hende ku tin rason ta keda ku rason. Ora, ah, loke meneer Brito a skibi hoy, mi tambe a skibi mesora pa mi reakshoná riba dje. Wak, dos kos ta importante pa nos wak akinan. Ora nos papia di e matansa, loke ta sosodé aki, Andri tambe a mishi kuné aworati, un ke mende ku nos ta anti, anto foral ku bo bai kue bei Beibel, nos ta wak eso, ami ta kere sigur sigur den e profesianan di Beibel i tambe mi sa Tambe ku dado momento, segun profesia bíbliko, dado momento Israel ta haña pará su so. Te asta tin dje parti tende ta interpretá e profesia ku asta Merka lo bira lomba p'e. Ya, tende ta interpret'é asina. Laga nos laga esei un ratu meimei. Pero loke ta importante ta, e profesia ei no sin mas ta nifiká e pober Israel ku ta haña su so pará. Mi sa bo ta komprendé ki mi ke mende. E por ta tambe ku e Israel pa motibu di su echonan ta hañ'ele un dado momento ma su so pará. Esei por ta posibel. Loke ta hasi henter e historia diferente ta ku Dios no ta bira lomba nunka nunka, si nos ke bai riba esei, nunka nunka su palabra pa Israel ta keda pará firme. Pero esei no ta nifiká si Dios mester husga awor aki, mi ta para den su zapato, mi por, pero mi tin sigur sigur lo no aproba e kos ku ta pasando akinan sino. Esei ta un. Loke mi ta sinti falta di dje masha masha hopi si den e mundu árabe anto tambe ora di palestinonan, nos ta papia hopi di loke ta pasando ku nan, loke no ta hustu, 100% no ta hustu, pero masha poko bo ta tende hende nan huntu pareu ku esei ya kondená Hamas su direkshon. Pasobra laga mi bisa, un dje un dje malechornan mas grandi kontra di e pueblo palestino ta Hamas mes. Sí, ese mi quiero bisa tambe. Esei nos no tin ku pèrdè esei bisa tambe. Hamas a kousa hopi dje problema. Pa kuminsá fe oktober, shete oktober, tres aña pasá, ku nan a bira drenta e manera e matansa ku nan a kumpli kuné. A start henter e kos akinan. Hombre, solamente Israel tin derecho di defendé su mes, anto el a hasié tambe, el a sa bon bon, pero uh, El a bai demasiado leu wat betreft otro hendenan ku tin nada arte ni parti. Por ultimo, mi ta ku e pueblo árabe ta boka ketu será masha di baina bo por tende un árabe habri su boka papia konde ora e papia djikoi bo bisa mesora tras di dje Hamas asina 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 ya e kondenashon di Hamas trouwens di no awor ku ta kuenta Hamas so den henter historia awor i tur hende tin arabirnan komo terorista anto e imagen ei Ya bo mira un arabir den cierto ambiente, e ta, e, e, e por hasi bo hasta nervioso tin bia. Ku tin mucho arabir, so bon sa, bo tin un avion, bo mira mucho di nan, bo por spanta un tiki. No, e mi ta papia asina ta, pasobra te esei ta e imagen ku nan ta trese, enton tin mucho tiki bia di nan banda e parti di kondoná, kondená abiertamente e violencia ku hopi di nan hendenan ta hasi. No, pues, eh, ora, ora, bo tin ku bai back in, mi no ta, sin justificar, nogmaals, mi ta di acuerdo con lo cual ku bo ta bisa, mi no ta justificar nada, pero het is con hopi di nan ta bisa, no ta conden, of ti, no, no ta condena abiertamente, of no ta condena, paso nan ta, nos pa hopi, den Westen, tu cosa cuminsa dia 7 di ap, oktober 2023. Pero ta e lucha di Hamas, ta mas prome, ku a bira ku a pone ku nan a yega ke bira ken nan tabata tambe ta, ta pasobra si nos bai wak e historia ken a a a a funda nan of ken a a a a fuel nan ku sèn ta e mesun Israel pa ta pa um, kibra a PLO. Dus te, tin henter un historia tras di e cosa ei ku bo tin ku bai anto ta p'esei hopi dje kosnan ei ta mas muchu mas deep anto ta p'esei bo ta mira bo ta puntra bo mes dikon e hendenan den um, Medio Oriente tin manera asina tantu rabia ku kos. Tin sierto kosnan ku ta bíbliko, pero tambe tin kosnan ku ta muchu mas kapas. Anto manera bo a kabi bisa, si bo ta mira ku bíblikamente tin hopi kosnan ku Israel durante transkurso di nan di nan bestaan ku nan a hasi ku Dios a manda nan mes a bou di den kati bou di otro reinan ku kos a ekspulsá nan. Dus tin kosnan ku nos tin ku separá inderdaad ku inderdaad manera bo ta bisa p'esnan ku ta um, kreyente en na final Dios nunka no ta laga Israel òf su desendientenan, esnan ku a purifiká nan mes. bandoná, e no ta laga e e e e e zaad, e simia kibra por kompleto. P'esei ta bisa no ta por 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 kompleto, pero tin ku esnan di maldat lo bai sufri, lo bai kosnan pasa kuné. Dus esei nos tin ku separá. Anto manera bo sa bisa ora ate ku tin e ideologia ta pasobra ta Israel ku ta den Beibel e ora ei nos tin ku iglesianan òf kreyentenan ta defendé tur kos. Anto nos tin ku separá e kos, nos tin ku bai mas dip i wak e historia, e geschiedenis, i nos no tin ku husga, pero des ku nos tin ku ta honesto si na òf ya, pa mi, mi por papia pa mi, mi no por papia pa otro. Ok. Ok, laga mi bisa kiko, um, Sir, Sir, André, dal bai. Dal, ok. Sí, um, dos cosas que bisa. Uno, ta, uno di vai back de historia, otro ta son di wak e meta, no? E meta ku kwa Hamas ta bringa. Su meta ta pa tin un estado palestino. Sí, te pregunta. En todo momento, e pregunta ta pa Hamas, kiko ta haciendo ku e meta ei? Si meta di Israel ta pa kaba ku Hamas, Anto mi pregunta Israel ta, kiko ta haciendo ku e meta ei? So, no ta kabando ku Hamas, mi eigenlijk awor ya kaba, Israel ta kabando ku Hamas mas, so, e ta kabando mas ku pueblo, e ta kabando ku Hamas. Dus awor e, e meta ku tur dos tin, nan a desviá for dje basta rato kaba. Pero e meta di Israel nunka no tabata pa kaba ku Hamas. No ta no no ta nada kiko ta nan nan agenda sundi. E meta públiko ta ta si pa Sí, pa kaba ku terorismo i a mi Hamas, whatever ta. Pero bon, Israel tambe, nos no puede olvidá, a pasa hopi aña kaminda hende ta bisti pone bòm na nan kurpa, bai den bus na den den Jerusalem bula bula e hende. Kende nan mak mi, e pueblo mak hasi mi. Dus e ta otro parti. P'esei ta di su lado e parti di di meta, ku meta Hamas tin, ku meta Israel tin. E meta un sabi di e públiko, no? Ku nan nan a bisa públikamente, no nan agenda skondí, pero kiko nan a bisa públikamente nan ke hasi. Netanyahu a bisa públikamente, Netanyahu a bisa e kaba ku Hamas. Sí, públikamente, pero si bo bai wak e arabirnan, anto dikon Hamas, dikon PLO, etcétera, nan ta bisa kiko a tuma lugá na 1947, nan ta bai bèk na 1947. Historia mi ke bai mas, muchu mas leu. Mi bai gosa ten sika Ismael ku Isaac. E simianan. Ismael, Ismael a nase promé ku Isaac, a nase di Abraham i di un muhé di Egipto. Egipto na, ja. Sí. Hagar. Ok. Hagar. Hagar. Ismael a krese, despues promé instante te mama a a cheche e mama e mama di Isaac, Sara. Despues ora yo nase, ta Ismael ta cheche Isaac. Entonces, te ku Abraham i laga nan bai, ke semper tin un antagonismo entre dos nan. Vijandschap. Vijandschap. Tin antagonismo ya. Tur dos, pero Dios tu manda, no los quieto. Tur dos a tende, Abraham a tende pa tur dos, lo mi bendiciona. Dios a bisa Abraham ke lo bendiciona Ismael su herencia i tambe di Isaac. E no bisa tuma parte pa dos, sí. Anto Dios den Saco es un historia, di historia den diferente bia, Dios a bisa Israel mes, ku mi no di akuerdo, mi bai ku e versíkulo aki, mi no di akuerdo ku bo hasinan. Mi ta lesa den Jeremias, Dios a bisa Israel a través di e profeta, mi no di akuerdo ku bo hasinan. Dios, Dios a tuma parte pa ningun pueblo, ni pa arabia, ni pa hudiu, pero e kos ta si ku tin un, un realidat, tambe Dios a bisa Ismael, ta bendishoná, Dios manda Israel, Ismael ta bendishoná, Israel tambe, Dios manda Israel ta e yu di promesa, e yu di, i un herensia eterno. Ese ta un kos ku nos por explica den un programa asina aki, pero tin un diferensia entre nan dos, pero e kos mas hopi importante, interesante, ayer mi a tende, anteayer tambe, Un kos interesante, no? Fui Ismael a bin arabirnan, fui Israel a bin eudiunan. Pero tog, tin un versíkulo mas tremendo mes, no? Ora ku Abraham a muri, ta skibi ku nan dos a dera e tata. Ke men nan topa ku otro tog. Sí. Si nos separa e, e, e parti bíblico, ora, si nos va con nan tabata biba ku otro, sí, e tempo djes prome ku 1947 pasobra Inglaterra tabatin dominio riba Israel e área ei, anto ta p'esei nan a, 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 ta tin pusha pa e hudiunan ka sali despues di Segunda Guera Mundial bai einan. Pero kon e hendenan einan tabata biba ku otro pasobra tin hopi dje hudiunan tabata bai is, um, Iran bai vakansi, bai hasi komersio ku kos. Dus E e e henter e no nos ta wak for di e momento ei, pero òf nos ta bai muchu mas leu, pero kon e bida di e dos di e e israelita, e hudiu i e e arabí tabata den e temporada ei. Sí. Nan tabata biba hopi di nan komo bisi, sí, nan tabatin nan problemanan, nan tabatin gruponan kontra otro, pero hopi tabata biba komo bisiña banda di otro. Te ba, henter e problema a start na e momento ku Inglatera kita bai, laga e tera, anto eigenlijk el a dividí e tera pone un teritorio palestino, anto un teritorio israelí. Anto na ora nan Inglatera kita bai 47 ku nan a lanta e estado di Israel, Israel loke ta tin na teritorio den e prome guera ke el a hefe 47 mesora ke el a kuminsá el a hasi tatatap ke un par di tereno kita gapanan grandi a oumentá su tereno. Eigenlijk pa nos papia riba e kos awe mi a mira e meneer Brute skibi un par di kos ei pa Somebody tin razon, pasobra den un programa manera nos ta aki pa papia casual den careda di un problema cu ta asina grandi, e, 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 ta duna, e ta duna un bista robes di cual banda cu nos cue nos opinion, e bista no ta completa, e, e, ta, e ta keda cu buraco den dje, anto ja, e ta, e, enta, enta, enta e parti di informacion no ta bai bon. Ja, mi ta prefera aguanta aki na un rato cu esey. Anto pa mi sigur no ta pa tuma parti pa niun ni otro, mi no ke mira hende inosente mura, muri, muchanan, pasobra si nos ta honesto, Bijbel ta bisa ku Dios no ta keda kontento ku niun hende ku muri. Anto sigur e tipiko, pasobra si nos konsiderá nos mes komo hende, nos tur a sali di mes un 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 bron, nos tin diferente mayor, etcetera, pero dus kon nos tin e mesun rosea di bida. Dus kon esun ta nifica por ta mas ku mi por duna esun mas balor ku otro? Kriminal i malbado ta un otro un kos, mi ta parkera un otro banda, pero e inhustisia ku ta tuma, pa mi ta inhustisia ta e kos. Sí. Un homber sabí, un homber sabí a bisa, tin un tempu pa tur kos. Salomon. Tempu, sí, Salomon, tambe tempu pa guera i tempu pa pes, pa pas, tempu pa trese huntu, tempu pa kada fe otro, tin tempu pa tur kos. Ora dice ku tin tempu pa tur kos, e no a bisa ke e kos ta bon òf malu. El a mustra ku e kos ta, ta, lo sosodé. Lo sosodé. Nos kier no lo sosodé. Anto, no manda un kos di, di Bill Clinton den, den, un respect, no? Bill Clinton, ta mustra ku ora e ta gobernando ta tin kasi kasi un akuerdo pa yega na un estado palestino ku ta tin kondishonnan hopi hopi positivo pa pa Palestina pero tòg nan rechas'é. Den Camp David, sí. Na último nan a rechas'é te despues ku nan a mata um, Yitzhak Rabin tambe, tabata un hudiu mes. Anto despues, de laatste mi a mira tambe un di e e minister president ku tambe ku ta awor aki ta kontra tambe, e ex minister president Gola, um, uh, ku ta Sí. kabel limpio así, ku, ku Masha e tambe bon. ta bisa ku Nan a yega di mi i kasi yega na un akuerdo, pero algu a tuma lugá ku despues esun a paresé nan a rechasá atrobe, dus ku ta tuma indikashon ku sí, nan ta kontra, pero tin muchu mas kos, tin asina tantu kos ku nos no sa, nos no por, pero tin asina tantu mannan metí di tur banda ku semper tin gruponan ku no ke, anto pa esnan ku sí ta negoshá pa yega na pas, anto ken ta sufri ta e pueblo inosente. Ok, pa pret ma benta yera e e palabra Gaza den e den e search di Bijbel. Ta me keda sorprendí kuantu un bia e palabra Gaza ta kom for den Bijbel. Di Genesis kaba, bo benta bo di Gaza kaba dilanti. Hopi interesante pa mira ku e nan e streek e nan, mi ta papia di Palestina rato, e streek e area ku yama Gaza Ta existi hopi tempo, hopi aña kaba, fe Genesis tambe. Sí. Ei ta bèt ei Hesus a nase. Ta p'esei tin ora Maduro ta bisa e ta tenta ku sí, pero Hesus no tabata palestino ta, pero ta escon e Gaza ta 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 un área ku semper ta te, ei ta es ya. Anto wak Un problema manchu, bisa ku ku eh ku bo bisa. Manchu, e e si mi bi ku e nifikashon den Beibel, Israel, ora Dios papia di Israel, Dios no ta papiando di un teritorio, e ta papiando di un pueblo. Un pueblo, sí, ta cierto. Tur e cosa ta, henter e cosa ta si cosa ki hopi confundí. Wak, ora mi papia di un hudiu, no? Ora mi papia di un hudiu of un hudiu, un hudiu ta un religion. Ora mi papia di un arabir, mi ta papia di un religion. E moslim ta religion. Anto ta e úniko dosnan ei ku e hudiu ta ku e e e e israelita ta forma e dosnan ei kaminda tur otro reli tur otro nashon segun mi e kos ei no ta konta p'e. Korekto. Wak israelita, wak anto mi ta papia teritorio awor aki, ta konsistí di hudiunan, di hudiunan original, mi ta papia original ku a lanta den e riba e tera ei mes, den e área ei mes, Kanaan, Palestina kon bo ke, ya. Mi ta papia di e kantidat di hudiunan ku a sali for di Europa despues di Segunda Guera Mundial bai establesé su mes nan eden, ku hopi di nan ta hudiu di religion, hopi di nan tampoko no, pero ta sinti nan ligá asi ke familiarmente ke esei. Anto pa mi asi un cherry riba e bolo pa brua e kos mas tantu ainda ku ora mi wak di etnisidat, mi ke mende dus rasialmente, no tin kasi nada diferensia entre e hudiunan original ku ta biba, e hendenan ku ta biba original n'e tera ei, i e arabirnan djawendia. Kua etnisidat no tin kasi nada nada di diferensia, ta kasi igual. Práktikamente. Nan tin mesun tata originalmente. Anto tin un kos nos ta papia, nos ta papia di Ismael ku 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 Isaac awor, pero tin tin tambe ainda Jacob ku um, Esau. Tambe Dos sí, sí. ruman ya ku a bira enemigo di otro, despues nan a rekonsiliá mas despues. Tin hende ta bisa, ami a purba moda di saka for dje koi, pero mi no ta biniendo ègt kla ku ne, mi ta sinta busk'é. Pero hopi hende, hopi um, um, uh, no scritura, Scholars. que min Bijbel, hopi um, uh, misa, Religioso of uh, no, te papia um, prensa, mi usa palabra prensa no pa mi sale for rato di elie, ta um, ta tu bisa ku e palestinonan ku nos ta konosé awe ta rechtstreeks herencia di e filisteonan ku nos ta topa den Bijbel. Dus nan ta bisa ku e palestinonan ku tin guera ku Israel pa semper, ya, ta ta e filisteonan ku tin historia ya kaba semper ta tin problema ku Israel tambe. Sí, semper ta tin e, Nan e por ta enemistad. descendientenan dus. Sí, Pero tambe bo tin wak ku ora bisa ku Dios a bisa biba um, of den Bijbel ta bisa ku Dios a bisa e Israel, ora bosan tuma posishon dje pais, pe nashonnan ku biba na pas ku boso, biba na pas ku nan. Dus dus kon tin sierto ko, pero en, por ta inderdaad e filisteonan, pero si nos bai wak for di 1946 of promé ke esei, kon nan tabata biba ku otro, pasobra hopi dje kos aki a kuminsá of e eskala ku nos a mira, anto hopi di e israelita of e e e o e regimen ku tin e ideologia di e zionista ku nan tin nan propio kas te pais of teritorio, bo ta mira kada be nan ta bai tuma mas, nan ta eksponé, nan ta kore ku e e palestino ku ta bibando sierto kaminda, nan ta kore ku nan, tuma nan kasnan, mata nan, bati nan, dus esei ta e rabia, e si nos bai wak pa e ultimo ochenta aña, setenta añanan aki, Esei ta un voetbron ku for di lokual a tuma lugá na 1947, anto esei a krea PLO despues ku ta Israel mes ker a kaba ku Yasser Arafat ku PLO i nan a finansha Hamas via Qatar ku mas ku 200 miyon dòler. Ok, mi tin un pregunta aki nan pa Francis. Francis, ki afspraak bo ta kere Trump ku Putin a traha despues di nan enkuentro Merca ta para na porta di Venezuela. França bai? França bai! França bai, então eu gosto de religioso pe. Você tá sospechando basura. No, no, mi ta kere ku te de motivo, sí, pero tin un di bosnan ku ke reaccionar riba Sherman. Troba un Sherman a bisa bo rato ei, ma gosa e cosa mas hopi mes. Sherman tremendo, Sherman di awor sí e ta di acuerdo un tiki ei, na mi mira. E di uh, bosnan tin un tremendo programa, danki Sherman. E di, e, e tabata sinti falta, ami tambe no ta contento cu loke Israel ta haci, mi tabata sinti falta di e balans. Pero mientras tanto mi ta kere e balans a bini, pasobra el a reconoce cu e programa ta bon, lami lesa un rato loke cu Arshanti ta bisa. E guera no ta e ora ei, ora ei Israel contra nada. Biblicamente e ta westers, hudiu pro-westers. Tambe p'esei nan ta bringa e ora ei Arabia, pasobra nan no ta westers, p'esei e bruashon a bini. Awor kiko e ta bisa ku tin un diferensha entre ken ta e berdadero israelita? Pasobra ta westers mensen a bai Israel i bisa ku nan ta israelita. E mesun kantidat ta di migrante for di Arabia, for di Iran, Turkije i tambe Central Asia. Ke men e hende ku ta biba einan no ta loke Dios te skapa. Ok. Pero bom, nos ta den programa Spectrum, mara un ratu, nos ta den Spectrum, anto Spectrum ta para pa varios tópiko fo'i diferente ángulo. Ke men di tur esnan ku a kontribuí awe ku nos, mi ke sa mira Eugène a pone algu mas, ah nos a lesa e kaba. Awor, menshoná mi lista kaminda bo por mira, menshoná mi un lista kaminda bo por mira kuantu stat di Israel a wòrdu ataká dor di Hamas i kua teritorio Hamas tin dominá. E ta masha simpel pa mira, anto mind you, mi no ta tuma parti pa Hamas, hasta e pueblo di Israel ta cansa di nan presidente. Awe ba lees un pida si Marella, un dje app, un dje app nan ka drenta, no tabata ta di di Sherman, tabata di meneer Trump, Ashanti Trump. Ashanti, juffrouw, juffrouw. Ah, ok, te a bisa, te a skibi e kos ku ba ba sita borati. Sí, korekto. Sí. Anto asta mi ta separá, meskos ku mi ta separá e e e e e i e régimen di na e gobièrnu di Israel ku e pueblo di Israel, aki tambe mi ta separá e palestino, e e e siudadano palestino ku Hamas for di otro. Korekto. Pasobra tin e ideologia ku ta tur ta Hamas. Sí, nan No. tin un No, e tur e no. kos ta kompliká, pero tin ainda ku ta ku tin hopi ku ta asta kontra Hamas, pero nan ta asina bou di e, e, e regimen ku nan no por, nan no por papia vrij. vrij. Sí. Un kos, mi sa sera, no sei sera, dus mi djis bisa sa ke lié lié tambe, over dje kos ei. Loke ta, Israel ta den un dilema grandi awor, p'esei mi ta kere nan ke bai na destrukshon total, no di Hamas o di henter e, e pueblo palestino, wèg nan tur fe dje nan. Dikon? Bo por imaginá bo un mucha ku a lanta den e tempu aki den, den Gaza, Ora e krese ku tur e troumanan ei, bo por imaginá mi si ku ta un tipo di Hamas nobo nos ta kreando si, no? Ta bai lantando awor aki. Di kualke manera e koe lo bai tuma lugá. Hendenan Si nan ku por manda rabia, nan ku ku esei so ta den nan ora ei, ta e pasa. Anto mi ta kere Israel lo ta konsiente di esei tambe, ku nan bai dje leu kaminda nan bai, e úniko manera pa nan nan ta kere anto ku nan por handle e kos ki ta di wèg tur, wèg tur palestino. Wèg. Bo, bo manda na mil kilometer mes nan ta bin bèk. Sí, sí. Esei ta e pasa, esei ta e konsekuensia dje kos aki. Awor, mi tin ku bisa ku Israel no mester defendé su mes, kon por laga meneer Rutte mester, el a hasi bon di defendé su mes. Pero e mester a para bira un genosidio sino esei sin ta bon. André, Pa mi opinion riba bo pregunta, Mariela, ta es kon ku ami no ta kere ku nan a yega na pa ku akuerdo pa ku Venezuela aki, mi no ta kere ku nan a yega a algu ku Putin a para duru riba su palabra, pasobra si mi ta mira den rueda di prensa normal Trump lo a sali broma ku Yenko ku si nos a yega na akuerdo, pero si mi a mira su kara e tabata kansa i e no tabata mustra muchu kontento. Ni un kaminda Putin a bisa den rueda di prensa, ey pero Merka of Trump tambe tin ku tene kuenta ku nos tin nos polítika eksterior i nos interesnan stratégiko tambe. Anto mi ta mira ku si Merka, si Rusia i China ku ta konsiderá nan mes aliado di Venezuela awor aki, anto ku e stadium kaminda BRICS ta awor aki, I e posishon ku nos a kabi mira ku nan tres, Xi Jinping, Putin ku Kim Jong-un a para ayera, ku nan tabata e frontman di henter lokual a tuma e festividatnan na na China ei, ku ta pone ku nan a tra nan ta serando un aliansa nobo i si nan laga òf si China i Rusia laga aliadonan kai asina ei, e ta bai sòru pa descredibilitá nan nan peyesco. Dus mi no ta bai kere ku nan a interkambiá manera tin hende ta pensa ku si nan a palabrá ku China òf Rusia ta tuma Ukraina, Merka no ta bai mete, anto ta eskon ku den pa otro banda Merka por haña Venezuela. Mi no ta bai kere esei pasobra e lokual ku Venezuela tin e posishon stratégiko por bai bin un guera, por ta masha bon, semper mi ta laga chèns, un porcentahe ku kos por bai tuma lugá, pero mi no ta kere ku e truegra, e e e e e e ruilhandel ei ku hopi hende ta kere ku ta e kos a tuma lugá. Ok, André, bo ta bisa un kos? Bon, nos a tres hende, pero nos un kuarto ku tin India tambe huntu ku nan, India tambe ta huntu ku nan, dus kuater pais ta tin. Modi. E tres frontnan ku tur hende ta mira ta e ta manera nan ke label nan dictator, nan no ta mira Modi ainda komo un. un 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 di esnan ku ta ègt komo ta bisa outoritario pero ta e tres kabesnan bo ta mira e media oriente ku tur di nan ta pone e tres kabesnan komo tres lider outoritario te asta diktator. Ok, ora mi barato i esun di guera, kort, den guera, tur guera eigenlijk semper bai tin un kos ku ta kana huntu ku guera, esei ta propaganda. Semper bai, tur guera, hasta Hitler tambe ta kore ku avion laga papel kai abou pa bisa kon bon e aleman ta, nan ke bon pa e pueblo, pa Europa. Propaganda ta un ròl esensial den gueranan. Nos mira e kos tambe di Rusia i China aki komo un forma di propaganda. I Merka tambe ta usa propaganda. Yo a e Venezuela tambe ta puntra, si mi termina kuné. Eigenlijk e ta un e ta un power play, no? Lo e loke China ta hasi. China tin Taiwan serka di dje. Ha, guarda bo kurpa. Merka tin Venezuela serka di dje. E Rusia bisa bisa Merka wak, abo ta kontra Venezuela, Ami tin problema ku Taiwan. Ki diferensia? Anto pone spil dilanti otro, un power play entre, entre algun mucha, mucha kabia grandi, pero nan keda un keda bai. E mucha Putin, e mucha Trump, e mucha ninichi, iba nos iba kabes di hende. Lamentablemente, okay. geopolítica. Awor tu e André a bisa un sabio a bisa tur kos tin su tempu. Mesun de forma aki tambe mi ta bisa tur kos tin su tempu. Nos ta kuminsá awe dies or, nos ta kabando kasi kuarto pasá djesun. Danki pa e tékniko di entrevista ku pa permití nos bai un tiki mas largu. Sa kiko mi ta bai pensa? Mi ta bai wak un entrevista ku nos por haña manera dos ora riba un otro un dia pa nos kombersá tokante dje tópiko aki. Anto mi tin masha masha deseo mes pa manera Bruto ku manera Curiel ta huntu ku nos i Ashanti tambe. Si bo nos a pone henter un panel asina aki pa nos kombersá. Nos ta bai wak. Espero ku Francis no kai afó tampoco di. Ai no, nos ta bai wak. Bon, Andrei, Santi, Darren, tur esnan ku akompañá nos tur kos bon. Te otro siman ku Dios su poder. Okay.